soundtrack into the 11th episode of Girls, and it's been a while since we watched this show. I barely remember what happened, so yeah, I'll probably watch the preview to remember. This show is already finished. I don't know if they're going to drop another deal from GMM. If not, we're going to continue with our schedule, trying to finish the shows that I started back, in the day. And eventually I will get into other shows, so bear with me before we jump into another deal series or anything. So yeah, let's get into it. Oh, we're still fighting. Ooh, wow. I don't know what you were expecting though. คิวที่แน่นอนกับลูกค้าไม่ได้ก็เลยต้องแคนทั้งหมดมึงก็ถามกูก่อนดิถามไม่เป็นงานอ่ะงานไหนกูไม่ว่างมึงก็ไปหาคนอื่นมากำกับแทนดิวะกูจะไปหาใครมากำกับอ่ะปิมลูกค้าเข้ามาหาเราพอเขาชอบ Yeah, I understand her point on that. แต่มึงก็ควรมีวิธีจัดการที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะกูทำแล้ว I mean, you're the one who's trying to not get jobs because you want to be with Bambi. Like, you're prioritizing your relationship over work. And especially because they are partners and they co-own this company. แล้วกูไม่มีเหรอ Exactly. กูก็อยากมีชีวิตส่วนตัวเหมือนกันแต่กูต้องอยู่รับหน้าแทนมึงนี่ไง Yeah. I understand why she's mad though. แล้วกับความรักที่มึงแลก Because like she has to be the one who faces the clients if you refuse, and you're not going to get money. กูจะไม่เป็นหมาให้มึงละ Damn. And she's tired, I guess, of the situation. ถ้ากูเลือกชีวิตผิดเดี๋ยวกูรับผิดชอบชีวิตตัวกูเอง Are you? Because I think she's the one who's facing the clients. มึงก็พอ Oh my god. Oh no, not her crying. กูจะถอดหุ้นออก Oh damn. มึงก็ไปหาโปรดิวเซอร์ใหม่แล้วกัน Oof. Girl, she's so unfortunately she's thinking only about the relationship and not seeing the whole picture. Broken girl, damn. Oh, Shasha. I'm smelling like the curse episode. I don't know. I'm smelling it. โคตรเท่เลยไปเล่นเป็นสายลับได้เลยเนี่ย เวอร์มากแต่เราชอบนะ The shoes, damn, the heels. สวยด้วยเท่ด้วยลูกค้าอยากได้ฟิลนี้ I really love her hair color. It's so รู้ไหมว่า good. การที่แฟนชมเนี่ยมันทำให้ดูดีขึ้น10 เท่า100 เท่าเลยนะ เวอร์เราได้เล่นหนังโกอินเตอร์ถ้าดังกว่าเดิมจะทิ้งกันมั้ยเนี่ย จะทิ้งได้ยังไงล่ะ เราเคย So we're jumping from being a model to an actress. งานแล้วก็เรื่องส่วนตัว ใครจะไปรู้ความดังมันเปลี่ยนคนได้ Yeah. I also kind of believe like when you get some sort of power, people might change. เราบอกแล้วไงว่าถ้าเรื่อง Like ได้ it's เราก็ไม่มา hard อยู่ตรงนี้ not to be swayed by, like แล้วก็นอนกอด more control แล้วก็จะจุ๊บ or money ไม่ได้ or fame. ช้าเดี๋ยวหน้าเลอะ ไม่ชอบเหรอ เดี๋ยวหน้าเธอเลอะเธอแต่งหน้าได้ พอหอมหนึ่งที Is it mom? ทำไมใส่ชุดนี้ล่ะ งานเนี้ยมีแต่ผู้กำกับผู้จัดดังๆทั้งนั้นทำไมไม่หาชุดให้มันสวยกว่านี้หน่อย แต่ปกติ Not her criticizing that. Girl, this is insane. Exactly. สไตลิสต์ฉันให้แต่ชุดแนวนี้สิ เราเป็นคนสวยก็ควรขายความสวย Oh my god, just say you want the money. Because it's giving that she ran out of money or something, and that's why she came back. ไม่เป็นไร งานเนี้ยงานใหญ่แม่ So? พิชาเปลี่ยนแนวไปเลย Yeah, but she's the one who decides it. จะได้มีลุคใหม่ที่เขาให้เห็นหลากหลาย She's the one who decides แล้ว it. ดูสิใส่ชุดแบบเนี้ยใส่ไปก็ดับกันพอดีคนอื่นก็ Oh ไป my กินหมด god. She's so นี่เธอได้ annoying. ทำการบ้านบ้างหรือเปล่า รายชื่อแขกได้ดูมั้งไหม What do you do? มีแต่คน Because ดังๆทั้งนั้นแล้วเธอ I don't think doing your job is that hard. หนูทำการบ้านค่ะแม่ Gloria was doing it just fine before you แล้วก่อนที่คุณ came. แม่จะมาหนูคุยกับชาเรียบร้อยหมดแล้ว Exactly ลูกค้าก็คอนเฟิร์มแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณแม่อยากให้เปลี่ยนหนูเปลี่ยนให้ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ช่วยส่งชุดของชาให้แม่ดูก่อนออก Can you come see it? จะได้ไม่มีข้อผิดพลาด I can't. แต่ว่างานวันเนี้ย One of the most frustrating parts of these shows are the parents, especially when they are like this. นางเอกไม่ต้องหวานเสมอไปก็ได้นะคะแม่ You tell her. การให้เป็นแบบนี้ไง
Is she the like? Are you the one who's going to go for this role? No, she's the one. She has to ก็ย่าเขา decide. จัดชุดมาดีแล้วค่ะ แล้วก็ชาก็เลือกแล้ว Exactly. เลือกแล้วก็เปลี่ยนได้จ้ะ No, why? Just has to. Girl, you don't need to change your mind, but just because your mom is here. แม่เอาคนของแม่มาด้วย Because she's acting as if she's still a ก็ teenager, you ย่าก็ know? ทำหน้าที่นี้อยู่นะคะ Exactly. ถ้างานเยอะ มันก็ต้องมีทีมงาน Girl, I will fire the ต้อ mom งให้เหมือนชีพ because ช่วย we don't need her here. We don't need her here. ไปช่วยน้อง With this energy being so hostile towards Korea. พี่จะทิ้งพี่ปิมไปจริงเหรอ แล้วมันเคยสนใจที่ไหนอะมันเคยสนใจใครบ้าง มันเคยแคร์ใครบ้างนอกจากแบมบี้ Yeah. Like we know, we understand why she's so worried about Bambi, but eventually this is going to suffocate her because she's going to feel like, oh, I'm the reason why you cannot do anything. And if I don't know, if they had a fight or anything, she could blame it on Bambi too. แพลวหนึ่งแพลว You know, and I think that's kind of ใน unfair. วันที่พี่ต้องเลือกงาน แพลวว่าแพลวเข้าใจนะ แต่ก็คงเสียใจเหมือนกัน Mm-hmm. Also, we saw in the past that Bambi was hurt because พี่มิน พี่ลองทิ้งความเป็นหุ้นส่วน Prim didn't prioritize her. But now that they are adults, she cannot really ask her that. I feel like, you know, especially พี่จะ seeing เข้าใจพี่ปิม how บ้าง Bambi at least like has the money, has the backup, but Prim and ช่วงนี้ปัญ Min หา really เยอะอะ don't. So แต่ก็ยังดี ที่เราไม่ได้มีปัญหากัน for now, มี because I don't know with this show มีปัญหาอะไร that you haven't introduced her to people. แพลวอยากให้พี่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนแพลวอยากให้พี่ไปเจอสังคมแพลว Oh, อยา okay. กเอาไปอวดเพื่อน ได้สิแต่เดี๋ยวพี่ไปหาม้าก่อนนะ เดี๋ยวตามไป Like, you know, it's good at times to cut ties with your family, with your Don't keep parents, now, if they Naki. are being like that, because I don't think that's doing ขอ anything บคุ good ณ to นะที่เป็น you. เรื่องเดียวให้พี่ยิ้มได้ Okay. พี่จินนี่นี่นันนี่พี่จินนี่นี่ปริมค่ะปริมเขาอยากทำหนังอยู่เลยนะคะ Oh. เขียนบทมาตั้งแต่มหาลัยแล้วปริมลองส่งบทให้พี่จินนี่อ่านดูสิพี่จินนี่เขาทำหนังดังมาหลายเรื่องแล้วนะ ฉันรู้จักพี่เขาตั้งนานแล้ว พี่เขาโปรดิวหนังที่ฉันชอบหลายเรื่องเลย ก็ลองส่งบทให้พี่อ่านดูสิ ช่วงนี้กำลังมองหาผู้กำกับใหม่ๆอยู่พอดี แบมบี้เขาพูดถึงเราไว้เยอะเลย Also, we นะ have to remember that I Why think am I it was going to in office one of the first episodes that she refused to get help from Bambi. งั้นเดี๋ยว Like พี่ she เข้าไปข้างใน didn't ก่อน want to because she wanted to make everything for herself. So this is kind of, yes, as I was saying, like this is kind of like an interesting switch on that. โคตรจะฝันเป็นจริงอ่ะ You know, so I don't know because she said before she didn't want เตรียม to บอ be กให้ like ให้เปิดบัญชีรอเลย Bambi's girlfriend or people to know her for that. เลย And I guess she's kind of pushing her influence. อ้าวยังไม่ดีกับมินอีกเหรอ She's been a stubborn girl. I'm telling you. Because what are we doing here? เปิดบริษัทกับเพื่อนก็แบบนี้แหละ แต่มันขอลาออกไปแล้วนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ Did she or you kind of said like you should stop? You kind of like kick her out. I'll say. I don't know. Maybe she's me. ยังไงฉันก็มีแกอยู่แล้วนี่เนาะ Girl, it's like เดี๋ยวทุก you're อย่างมันก็ now you're basing everything on your relationship, and that's not healthy at all. แต่ต้องขอบคุณแกนะ ที่ทำให้ฉันรู้เป้าหมายใน Like ชีวิต you're getting even more attached to her that you already were, and I feel like she like Bambi's feeling kind of เขาจะแถลงไล suffocated น์อัพแล้วฉันอยาก or ดู thinking that oh maybe this is my fault. This is not helping. Oh, oh damn. ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจครับผม อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ แบมบี้ขาดเลยอ่ะ It's ไม่เป็นไร okay. แค่ We รีบ could. เข้าไปเถอะฉันจองที่นั่งติดกับพี่จินนี่ไปด้วย แน่ใจนะ ฉันจัดการเองไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร Maybe we could Leo, put Leo, something on. If there's like, we can just rip it off completely.
Oh, is she gonna feel like exposed? Oh damn. This took a turn. I feel like they just want film to be crying in every episode or almost every episode because they know she can cry. Oh. She ended up changing her outfit because of the mom. I can't. Oh, I don't like the roses here. Maybe if it was like on her torso or on the legs or something or around the waist. แม่ว่าชุดเนี้ยเหมาะกับชามากเลยนะ Well, I don't like it personally, but I don't really know much about fashion though. ก็สวยดีค่ะ She looks good with ไม่ anything. ค่อยเซฟเท่าไหร่เลยค่ะ Uh-huh. ชาเขาไม่ค่อยรู้หรอกว่าอะไรดีสำหรับเขา Oh my god, she's still like treating her as if she's a toddler. I freaking ขอ can't. สะบัดนิดนึงเลย And also probably comes from her used to her mom doing this too, or she's kind of like afraid of causing like a bigger issue. เดี๋ยวให้คนของแม่จัดการเอง แม่จ้างมาแล้ว Shasha really needs to fire her mom. แต่หนูก็มีหน้าที่ดูแลชาชาเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไร งานเนี้ยเป็นงานใหญ่ She's so passive aggressive with her. Like, see how now she's being kind of แม่ก็เคย like บอกไปแล้วไง nice. ว่าอย่าใกล้กันมากเดี๋ยวคนจะเมาเอา If they are not kissing in front of everyone, I don't think people will be คน suspecting. ก็พูดได้ทั้งนั้นนั่นแหละ Oh my god. Then we'll still be cautious with you too because you're being a controlling mom. Just saying. She's so annoying. เอ้าเมมบี้มาด้วย Oh, พี่ปิมอะ yeah, we're not having a good night. เป็นไรอะ I think this is the nicest I've seen like Gloria being like not very hostile towards Bambi. Because of course like she kind of like deserve. Oh damn. I guess we're besties now. เฮ้ย Even her's like, เป็นไร oh. อะแค่กระโปรงขาดเองฉันไม่ร้องไห้มาเรื่องนี้สักหน่อย Damn. They really want to make her cry in every episode. ฉันเหนื่อยอะกอย่า ทำไมฉันมีแฟนดีแต่ฉันถึงไม่มีความสุข I think it's because she knows deep down that she's choosing everything based on her. And that she maybe kind of blames herself for, yeah, for how things are. No. It's not on you. Like, for once, she's not asking for any of this, you know? It's more that Prim is not realizing what she's doing. เขาเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเคลียร์กันได้ แล้วปิมจะต้องเลือกระหว่างฉันกับงาน กับเพื่อน แบบนี้ไปตลอด I like how she carries, you know, like things to fix clothes in case she needs to. เธอรู้ไหมว่าบักเก็ตลิสต์ในชีวิตฉันน่ะมีแต่อยากเห็นปิมประสบความสำเร็จ
And like just supporting her on that, like just trying to get นี่ her วันนี้ more ฉันพา people. ปิมไปเจอโปรดิวเซอร์มาด้วยนะ Mm-hmm. เดี๋ยววันหนึ่งปิมก็คงได้ทำหนัง Like right now, I don't feel like it's Bambi's fault at all. It's Primo overprotecting her or trying to always constantly be around her when there are things that you really kind of control. แต่ถ้าฉันยังอยู่ Damn, not their breakup. ปิมอาจจะไปไม่ถึงฝันก็ได้นะ I don't know about that. Like we should talk about it, but communication ฉันว่าพี่ปิมอะ at times is not found. ข้างๆในวันที่เขาประสบความสำเร็จนะ Exactly. The pouty face, though. ขอบใจนะ ก็เห็นบอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับฉัน เป็นให้เรานี่ไง I love Gloria. Gloria may be my favorite character in this show. Instead of Bambi, I really like her. I know like she's kind of like she needs to grow, but at the same time I feel like she has been more reasonable in the last episodes than Dream has. ไม่รู้ว่าเป็นแม่พระ หรือแม่มัน Maybe she's in the จะแม่ middle. ไหน เธอก็สู้ได้อยู่แล้ว She's the only she listens to, you know. ฉันจะเชียร์เธอให้ปิม Oh, girl, not saying this after everything that has happened. This is kind of crazy because you know she's been making sure she knows it was hers. So I don't know. Like to me, it feels kind of weird that she will say this too. Exactly. Listen to Gloria. Listen to her. Don't leave her. We don't need a curse episode. We already have enough problems on our hands, you know? Yay! So I guess like they graduated from university, is it? Damn. จีที่หลังเนี่ยไม่ต้องกินหมดก็ได้นะไอ้พวกเนี้ยไม่กินโหดจะตาย Not heavyweight. ก่อนพี่จะหยุดพี่ก็สุดมาก่อนไอ้น้อง They are acting as if she's already like 40 when she's like in her 30s. ของเลยนี่เบิร์ดปะคะ ที่พี่ปิมอยู่อะนะ เห็นว่าปีนี้พี่ปิมจะเข้าชิงรางวัลด้วยนี่ Wow. เฮียโคตรสุดเลยอะแล้วพี่มาคบกับไอ้แพลวได้ไงเนี่ย สวยก็สวยเลิศก็เลิศใช่ป่ะพวกมึง Damn. Not the roasting bro. เชียร์กูดิวะ พวกผมแค่อยากรู้ว่าพี่มาคบกับเด็กอย่างมันได้ไง Not a kid like her. ก็ครบแล้วสบายใจทำให้พี่ยิ้มได้ แล้วก็เปิดโลกใหม่ให้พี่ด้วย It's also good to see how we've come to a point where she's comfortable with ส being วยแล้วก็ around น่ารักด้วย her friends. And it's something she's always been หนูอยาก craving รู้ to. ว่าแฟนเก่าพี่กับไอ้แพลวอะใครสวยกว่ากัน She's way better than her ex. มึงถามอะไรไร้สาระเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพี่เขาลำบากใจ ไม่เป็นไรถามได้ ก็ต้องแพลวสวยกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าแฟนเก่าพี่เป็นผู้ชาย Ooh, are they going to say like, oh, you shouldn't be bi or something? That would be insane if they actually did. พี่เขาเพิ่งเทิร์นอ่ะ งั้น I feel ก็เป็น like ไปอะดิ yeah, พี่ like นอนไบนารีป่ะ oh, okay. พี่ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยอะมันต่างกันไงหรอ คืออย่างนี้พี่ ถ้าพี่เป็นใบอะ Yeah, that's what I've been saying ผู้หญิง through the show. Like, I feel like maybe คือพี่ she's แค่ไม่ได้ more อยากให้คนมาจัดอะว่าพี่เป็นเพศไหน am bi. I haven't หรือ heard ที่พี่ that. เป็นแพนหรือเลส พี่แค่ไม่รู้ตัวเปล่า พี่ไม่เคยคิดเรื่องนี้อะต้องนิยามตัวเองว่าไง Also, like she doesn't need to. พี่มินจะเป็นอะไรก็ให้เขา Yeah. นิยามตัวเอง But you know, it's also crazy because they kind of like both Freo and Prima and I don't know if someone else have been saying like, no, you like girls and that's it. Kind of like implying that she couldn't be bi. ไอ้แพลวอะ I don't know. ไม่รักใครง่ายๆนะพี่
เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ที่สำคัญอะพี่คือไปคนแรกของมัน Oh, damn. พอเลยหยุดได้ละ We came very strong for this first relationship, though. มาทุกคนมาเชิญแก้วให้กับความรักของพี่มีกับไอ้แพรกันหน่อยแล้ว I don't know. I feel like they've been kind of denying the possibility of Min being bi through the show, or saying like, no, you just like girls, or don't play with girls, or kind of like saying like, don't be like a playgirl in a sense of not using her pros feelings in her, you know, I don't know. อืม Because sometimes it really felt like Prim and Pearl were denying the fact that she liked guys before, she dated guys before. ขอบคุณนะที่พามาเจอเพื่อนอะตอนแรกนึกว่าจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องซะแล้วอายุห่างกันขนาดนั้น Damn, not the big age gap. ต้ How องขอบคุณ how พี่ old is มาก she กว่า supposed to be, Pearl? ที่ Like ยอมเข้ามาอยู่ในโลกของ 20, แพรวอะ 21, if she's graduated? พี่อยากอยู่ในโลกของแพรวอยู่แล้ว ยิ่งได้มาเจอเพื่อนแพรวได้มาเรียนรู้แพรว I think she's doing a lot of effort in that. Like she's trying to adjust to what Pearl wants. กับพี่เป็นคนสำคัญของแพรวอะตอนแรกพี่นึกภาพของเราสองคนไม่ออกเลย ว่าพี่จะไปอยู่ในชีวิตแพรวยังไง หรือแพรวจะไปอยู่ในชีวิตพี่ยังไง แต่ตอนนี้ภาพมันเริ่มชัดแล้ว ช่วยอยู่ทำให้มันชัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ Also, I feel like she doesn't need to define herself if she doesn't want to, so. People also shouldn't assume she's this way or another. If she wants to say or feels comfortable with any label. Oh, right, she was working on her company. อะไร พี่ได้ By เข้าชิง for รางวัลผู้กำกับ I'll โฆ say ษ it ณาย her อดเยี่ยม name. ด้วย เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ เชี่ยมีแต่รายชื่อผู้กำกับดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดีใจด้วยนะพี่ทำได้แล้วอ่ะ We love Bonnie in this channel. Yeah, where's Mean? ไอมินรู้ยัง She kind of know. ไม่แน่ใจอ่ะพี่ วันนี้ยังไม่เจอพี่มินเลย Girl, we should apologize to Mean because what are we doing here? นี่พี่ยังไม่ได้คุยกันอีกเหรอ ก็มันไม่ยอมคุยเองอะ Have you reached out to พี่กับ her? พี่มินเป็นเพื่อนรักกันนะ สร้างบริษัทนี้มาด้วยกัน ที่พี่ได้เข้าชิงอะก็เพราะพี่ทำมาด้วยกัน Exactly. Like, we should stop being so Nah. proud. งอพี่มินหน่อยเถอะ So prideful, you know, like. Mm-hmm. And try to talk to her. เลือกคนอื่นกันดีกว่า Also, I think like maybe if Bambi and Prim have a conversation about it, things can go back to normal, short of. Because I don't think like Prim is realizing what she's doing, too. As someone who was always working, now just being with your partner, of course, because of everything she has faced, you know? ขอโทษนะ ที่ช่วงนี้แม่เข้ามาวุ่นวายอ่ะ Girl, fire ไม่ต้อง her. ขอโทษหรอกก็เข้า We ใจ should fire her. Send her back to the US, wherever she was living. ไม่อ่ะ เราไม่ได้อยากได้รับความรักจากเขาขนาดนั้น Fire her. Then, if you don't need her love, fire เรา her. ก็อยู่คนเดียวมานาน ไม่ Exactly. ได้รู้สึกขาด แต่ก็ไม่อยากมีปัญหา ยังไงเขาก็เป็นแม่นะ You know, like I've been saying, you should fire her. แค่ทำหน้าที่คลอดลูกออกมา แรงไปเปล่า Damn. No, not really. Don't keep Not it really. mediocre. There are some crazy parents ไม่ out อยากจะ there. เป็นปัญหา
The thing is that not เราไม่เคย everyone คิดว่า should จะ be เป็น a ตัวบริหาร parent, กัน in ก็ my ยาก opinion, you know? ทุกวันนี้ที่เรามีความสุข They're ได้ not fit, or they blame ก็ their เพราะเธอ kids เนี่ย for things that have happened on their lives, or they don't แต่ take ไง care ครอบ of ครัวก็ them. สำคัญนะ ลองดูไปก่อนละกัน เผื่อแม่เขาจะเข้าใจมากขึ้น I really hate when they ที่อยากได้รับความรักจากครอบครัว exactly. บางทีเพื่อน Mm-hmm. Just you tell her, girl. หรือว่าแฟนเนี่ย ก็เข้ามาเติมเต็มชีวิตได้ Exactly. Like you don't need your family if you're not comfortable with. And you know, like if you two become family too, she's going to be with จะมาเปิดตัวกันไหม the in-law, so she'll gain a เอาจริง family ดิ eventually. แม่เธอไม่ยอมแน่ นี่แม่บอกเธอเหรอ Ooh. Okay. We're being honest. For her. แต่ถ้าเธออยากเปิดตัว ยังไงแม่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ เราก็อยากให้คนรู้เหมือนกัน แต่เราก็เคารพการตัดสินใจของเธอ อยากสิ ใครจะไม่อยากให้แฟนอวดล่ะ Mm-hmm. Do it so we can see her getting angry about it. Rub it in her face. งั้นเรามาอวดกันไหม Post it อันนี้ online. จะเป็นคนดังหรือยัง Not are you ready to be a celebrity? I mean, people probably know her too. At this point, shut off. งั้นแชร์แล้วนะ Partner in crime. Oh, is it Prim calling me in? Maybe it is. ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Oh. เอ่อ Oh, is it serious? พอดีมินไม่ได้ดูคิวให้ปิมแล้วอะค่ะ Girl. เดี๋ยวมินส่งคอนแทคให้ติดต่อปิมโดยตรงเลยดีกว่า ส่งผ่านเบอร์นี้ได้เลยไหมคะ ได้ค่ะ Or is she also like not picking her phone? ก็มันเทพี่ก่อน She kinda คุยดีๆก็ได้ did. นี่พี่ But คุย yeah, ดีแล้ว you should talk. แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไง แล้วนี่ And แก also, I จะ understand ข้าง she's ใครเนี่ย tired. ต้อง support พี่ดิ No, but it's because she knows that it's อยู่แล้ว that it's ก็ซัพ hurting พอ you ร์ตทั้ง too. คู่นั่นแหละ Mm-hmm. คนหนึงก็อารมณ์ คนหนึงก็เหตุผล Mm. อยู่ที่ว่าเราจะแคร์ด้านไหน แต่ตอนนี้พี่อยากได้แฟนที่ซัพพอร์ตพี่ ไม่ใช่แฟนที่ทับถม I don't know about that though. โอเค แพลวเข้าใจ Like you แล้ว shouldn't get mad อยากจะ about ระ it บาย with อยากจะ her พูดอะไร พูดได้หมดทุกอย่างเลย แพลวพร้อมรับฟัง because she's trying to. คนเราเขามีแฟน I don't know. I ที่ feel บอก like ไม่ she's ได้ just ฟัง trying ไม่ใช่หรอ to get her back to Good work in a try, sense right? because she knows like it's important เพราะ for ฉะ her นั้น too. แกต้องแค่พยักหน้าเห็น So ด้วย she's กับ supposed to พี่ not give you her opinion or anything. Damn. ถึงในใจจะค้านก็เถอะ อืม แต่ค่อยพูดทีหลังแล้วกัน Also, the fact that she moved in with แพลวพร้อม her แล้ว is mostly because she was อยาก angry, จะระบาย not really อยากจะ because she ด่า kind of ใคร wanted to แพลว live พร้อม with รับ her. ฟัง So we have to also ตั้ง consider แต่วันแร that. กก็ได้นะ ที่พี่เปิดบริษัทด้วยกันเลยแพลวพร้อมละ ไม่เล่า ไม่ด่าอะไรถึงมันทั้งนั้นแหละ อ้าว นอนกอดแกดีกว่า And even now, you're saying that she's worried, and she deep down knows. They should talk about it. ดีใจด้วยนะทำงานไม่กี่ปีก็ได้ชิงรางวัลใหญ่แล้วอะแค่ได้เข้าชิงเองยังไม่ได้รางวัลเลยเพิ่งดีใจเวอร์ไป โอ้ยแค่นี้ก็เก่งแล้ว เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย สุดยอดเลย Oh. เป็นฉันเก่งจัง Okay. เลยเก่งแบบนี้แล้วมีของรางวัลให้ปะล่ะแกอยากได้อะไรอะฉันให้แกได้หมดเลยได้หมด She can. อืมโอ๊ยได้แค่นี้ก็มากเกินรางวัลแล้ว แค่เนี้ยทำไมแฮปปี้ง่ายจัง แต่ถ้าแกอยากให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ยินดีรับ
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะให้อะไรแก If she says like freedom or something like that, that'll be insane. Oh no, it's giving that. Girl, we know how 11th episode works. ไหนบอกว่าจะพาฉันไปฉลองหลังจากได้เข้าชิงรางวัลไง ฉันจะพาแกไปเจอคนสำคัญ Oh, is it to talk with me? Maybe? เดี๋ยวนะ นี่แกจะช่วยฉันเยอะเกินไปละไหนจะหางานแม่มาให้ พาไปเจอโปรดิวหนัง เฮ้ย นี่บักเก็ตลิสต์ฉันทั้งหมดเลยนะ Oh, so she's making. คือพาไปเจอไกด์แล้วก็พาฉันไปเที่ยวรอบโลกเลย แต่คนเนี้ยสำคัญมาก I feel แก like ต้ it's องอยาก mean. คุยด้วยแน่นอน อย่าบอกนะว่าเป็นผู้กำกับ Lady Bird อย่ามาหลอกจริงเหรอ นี่ไงผู้กำกับ Lady Bird Yeah. Nice that ไม่ she ใช่คน probably. จะแชร์รางวัลด้วยอ่ะไม่ใช่ Uh-huh. Exactly. แต่คือมิน I don't know if she talked directly to her or it was like Freya and her talked to each other and decided to do this. I think this is the same cafeteria as I Love a Lot of Ni You. Bambi Yeah, เขาบังคับมึง because มา I remember. ไม่ได้บังคับ แต่เขาบอกว่ามึงร้องห่มร้องไห้ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกู พูดเวอร์ กูยังไม่มีน้ำตาสักหยดเลย Sure. งั้นแสดงว่ามึงอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ These two, they really need to calm down a bit if they want to have a proper อยู่ conversation, ได้ though. กันแหละ นี่กูยังไม่ได้ตอบลูกค้าเลย คิวชนกันไปหมดละ Yeah, you know, I wonder ใคร why. ไปก็คิดแพง กูไม่ได้ต่อราคาเก่งของมึงนี่ภาษีจ่ายไงกูยังทำไม่เป็นเลย Damn. So she really needed her more than. เลยโดนค่าปรับ รู้แล้วน่ะ Girl, ask her to come back. Because at this point, what are we doing here? แล้วกูก็รู้แล้วด้วยว่ามึงสำคัญกับกูขนาดไหน Oh, okay. ที่ I'll wait to ผ่านมา start. กูไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวเท่าไหร่ มึงรู้ปะมึงคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกูนะ ถ้าไม่มีมึงก็ไม่มีกูเนี่ย Everyone is so good at crying, girl, in this ยัง show. จำวันแรกที่เราอยากเปิดบริษัทด้วยกัน Like building up the tension, วันที่เราสองคนโดน the feelings. เพราะภูมิกับพวกโปรดิวเซอร์ผู้ชายมันดูถูก โดนไล่ให้ไปปักตะไคร้บ้าง That's insane. And it's still happening, you เราก็ know. เลยอยากจะเปิดออฟฟิศให้ผู้หญิงมาทำงานกัน แล้วเราก็ทำได้ จนวันนี้กูมีชื่อเข้าชิง ทั้งที่มันควรจะมีชื่อมึงอยู่ในนั้นด้วย ไม่เว้ย แค่มึงคนเดียวมึงก็เก่งอยู่แล้ว ไม่มึง มันไม่มีใครเก่งได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก Exactly. ถ้ากูไม่มีเพื่อนแบบมึงอะชีวิตกูพังไปตั้งนานแล้ว Because she was there for her when, you know, like things with Bambi didn't work out in the first place. กูเข้าใจมึงเรื่องแบมบี้แล้ว กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงอยากรักษาเขาไว้ Oh, did she told her the story or she reflected? กูจะให้มึง กูจะช่วยมึงบาลานซ์เรื่องงานกับความรักกันนะ I still need like think that ที่กูไม่ได้ร้องไห้ Prima and Bambi need this conversation again. กูเป็นภูมิแพ้ Like instead of Bambi feeling this way, I think like she needs to be honest with Prima and say like, hey, I'm feeling suffocated, or I think you should do this. And I don't know, it's giving goodbye. It's giving goodbye vibes. I know how this works.
The first episode, I'm telling you. She's gonna bring the breakup. She's gonna bring it. She cannot fool me. Honestly, I'll be surprised if they don't. Oh, not the mom. Uh-uh. สวัสดีค่ะ นี่เธอเป็นคนอยู่ให้ชาชาลงรูปคู่ No, she did it because she wanted บอกเขาไป to. ว่าให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน Girl, record this หนูไม่เคยปล่อย conversation. เขาลงนะคะ Exactly. เขาลงของเขาเอง Exactly. What, like, it's the way she's treating her as if she, you know, is still a อนา toddler. คตของชาชาบ้างเลยเหรอ เธอก็รู้ธรรมชาติของวงการนี้ Girl, she's okay with coming out. Like, why are you the one getting worried? If the company doesn't want to work with her, like, it's their own problem. Probably will find other brands that want to support เป็น her. แฟนกับนางแบบก็น่าจะขายดีนะ Oh, girl. ทำไม Not ถึง us กันแบบเนี้ย trying to say, like, หนูไม่เคย she's เรียกร้องจาก just ชาชาเลย wants her money when หนู she's สา the มาร one ถ doing ทำงาน that. หาเงินเองได้ Exactly. แล้วก็ไม่ Before เคย she แบ met ขอ her. เงินใคร You tell her. แล้วก็ไม่เคยอยากดังด้วยค่ะ Mm-hmm. งั้นฉันขอเตือนเธออีกครั้งนึงนะ Girl, send her back to the US or whatever the place she was in. ถ้ายังอยากเป็นแฟนชาชา ก็คิดถึงอนาคตที่มันเยอะ She's thinking about it. You're not the ๆ ควา girl. มรัก See? ไม่สำคัญเท่ากับเงินหรอก See, it's the way you're saying all of this. You don't care about your daughter. You just care about any, you know, major scandals that would ruin your chances of getting anything from her. Because she probably gets a commission out of. แม่ ว่างอยู่หรือเปล่า หนูมีเรื่องอยากคุยด้วย จะมีอะไรสำคัญหรือเปล่า Damn. It's the way she phrased it. I was like, girl, so we gotta talk if it's not important. โอ้ I'm going back. I'm leaving. กลับไปนิวยอร์ก Girl, I call it out. I saw it coming. We cannot escape the girls episode. We cannot. Oh, damn. บางที วิธีที่จะทำให้หนูมีความสุข อาจจะเป็นการที่หนูต้องไปอยู่ในที่ใหม่ Mm. ๆ ที่ไม่ทำให้คนที่หนูรักเดือดร้อน What were the psychiatrists or psychologists that she was seeing in all of this? แบมบี้ แกต้องเลิกแบกความรู้สึกของคนอื่นได้แล้วนะ Yeah. And it's hard, you know, like, ไม่ใช่ it's really หน้าที่ hard. แกที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข Mm-hmm. You don't have to, like, she has the need of doing this, and it's not really her responsibility to. You're not really choosing, you're just running away. Now live there permanently, ถ้าการ damn. ไปจะทำให้แกรู้สึกสบายใจ ก็ไปนะ ฉันพร้อมสนับสนุน จะเอาอะไรก็บอก แต่ฉันขอให้ช้อยส์ที่แกเลือกเนี่ย เป็นการทำเพื่อตัวเอง Exactly, not for others. ไม่ใช่ทำให้คนอื่นมีความสุข เข้าใจไหม I think it would have been good to see more of their relationship before, because we barely see the mom, you know, as someone who's constantly worrying about Bambi and scolding her, shut up, but we still see she's a good mom. Girl. Like, the thing is, like, I understand why she's doing it, but I แต่ว่า hate ฉันรี it บสุดๆแล้ว how นะ เนี่ยฉันสั่งเลิก we're ก่อนเลยจ doing นทุกคน this, ต you กใจ know? อะ ไม่เป็นไร I don't think like it's ทำงานรอ fair. แกเรื่อยๆอะซีเรียส แล้ววันนี้มีอะไร อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม And especially because I แต่ think ว่า like ฉันอยากกิน they อาหารจีนอะ face so many things together that you will think they will know how to communicate and say things and say like, hey, like, give me some space, trying to communicate instead of running away, you know? แกเป็นอะไรอ่ะทำไมดูแปลกๆ Go, อ่ะ go, she's breaking up with you. อย่าบอกนะ โห เล่นใหญ่มากนี่แกจะเซอร์ไพรส์ฉันเหมือนตอนที่จะให้ไปคืนดีกับไอ้มินใช่ไหม I don't know if this is a surprise you want to see though. คือ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกแก
ฉันอยากบอกแกต่อหน้า Well, at least now she's not Yeah. leaving her without saying a word. That's progress, I think. ฉันจะกลับไปนิวยอร์ก ไปทำงานเหรอไปเมื่อไหร่เฮ้ยฉันขอไปด้วยดีอยากไปเที่ยวอ่ะ แต่ว่า Girl. ขอเคลียร์งานกับไอ้มินก่อนนะไม่งั้นรอบนี้มันฆ่าฉันแน่ๆเลยอ่ะ Yeah. ไม่ใช่ ฉันจะกลับไปนิวยอร์กถาวร แค่หมายความว่าไง ฉันแค่รู้สึกว่า ฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงแกแล้วอะ Oh my ฉัน god. ไม่อยากให้แกต้องมาเลือกว่าระหว่างแฟนกับงาน ฉันไม่อยากให้แกต้องมาเลือกว่า ระหว่างฉันกับอะไรแล้วอะฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น They นะ like it's the fact that we should have this conversation before anything escalated to this point. And maybe she also was feeling overstimulated about all things that had happened. แต่สักวันหนึ่งมันก็กลับมาอีก And we also need to think สักวันมันก็ about จะเป็นแบบ her นี้ relationship with C, มันก็จะวน that ลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ all of this is also ไม่ because of that. มันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าเรา I สอ don't ง know. คนโตขึ้น Are we mature because we didn't have a conversation about this? You know, we didn't ฉันก็เรียนรู้แล้ว communicate. ไง I don't know about us being more mature. เมื่อเราฝืนไปก็เท่านั้นนะ And also, I don't feelฉัน like เกือบ it's ทำให้แกเสีย fair เพื่อนรักก็เพราะ for ฉัน only one to make this decision. Like, they should come to an agreement too, วันข้างห you น้าฉัน know? จะต้องคาดหวั But ง of course, อะไร you จาก also แก have อี to ก respect ฉันไม่รู้ว่า her ฉัน wishes. จะอยากได้อะไรจากแกอีก ฉันไม่อยากรู้สึกแบบนั้นแล้ว And she also needs some peace with แกอยากได้ herself อะไรแกก็บ too. อกฉันดิ ฉันย้ายไปอยู่นิวยอร์กกับแกก็ได้อะ Girl, ยังไงฉันก็อยากไปเรียนที่ girl, นั่น that's อยู่ not แล้ the ว point. ได้ไปถ่ายหนังที่นู่นด้วยไง ถ้าแกจะไป แกต้องไปเพื่อตัวเอง Yeah, that's true ไม่ใช่ though. เพื่อฉัน Yeah. But I don't think that that's fair for Prim แล้ว as บัก well. เก็ตลิสที่แกเคยสัญญาไว้ว่าจะทำกับฉันนะ Exactly, like when you're supposed to travel together. หึไม่อยู่ทำข้อสุดท้ายด้วยกันก่อนเนาะ แล้วถ้า ฉันอยู่และฉันทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 แกพังล่ะ Gosh, already. บางทีเราก็ต้องยอมรับอะว่าเราไปกันไม่ได้จริง Girl. ๆเราต้องยอมรับว่าชีวิตมันต้องเลือก แต่ฉันเลือกแกไง Exactly. Ugh, I'm tired. I'm sick. I'm tired of course episodes. I'm telling you, it's so tired and แต่ฉันเลือกตัวเอง exhausting. Because we really don't need ไม่ them to แบบ break นี้ up. But the thing is also that they ฉันว่า don't แก know คิด how มาก to เกินไปอะ communicate. แบ I บนี้ think. มัน Oh, okay, okay. แกไม่ต้องกังวลมันไม่มีอะไรต้องกังวล Exactly. เลยอะ Exactly. แกกลับไปก่อนแกกลับไป Oh my god, I can't. I can't. I cannot watch this like this. แกทำแบบนี้มีแกกลับไปก่อนแกก็รู้ว่าแกก็รู้ว่า Girl. แกมันแย่แค่ไหนอะกลับไปก่อนฉันอยากอยู่คนเดียว Girl, you're making her going through it again. At least now it's on her face, not you just disappearing, I guess. There really is no need for us to have a curse episode. I'm telling you. We're both miserable now, so it was really heartbreaking seeing her begging not to leave her. Because I don't know, like
we should have gone to the psychologist again, to the therapist, and ask her if this is good, if this is good for me, you know, for us. So even watching the 11th episode of Girls, and yeah, it's been a roller coaster because we had a course episode, of course. How could we avoid it, right? So I'm going to start with Shasha and Gloria because I feel like it's kind of easier for me to talk about them. And I really like their relationship. I believe that they have such a strong personalities and kind of like each knows what to do and their own life. If we think about Shasha, it's kind of like more dependent on Gloria than Gloria really is on her in a sense. So yeah, like I feel like they're trying to balance it off, and to me their relationship seems way more healthier to some extent compared to the rest of the relationships that we have in the show, right? The issue that we have here is the mom, and I understand for Shasha's perspective it's hard for her to dismiss her or fire her based on, you know, like their family after all. And even if she says like I don't need her love, I don't need her doing an effort, she's not really making an effort. She's just trying to control what you're going to do with your work, getting money out of you, because I'm guessing like she's also getting a percentage of what she's doing for you. And Gora kind of like was managing that, and I don't think and I like that Gora still has like other people to work with aside of Shasha. Like she's not focusing completely on her. I think that's healthy for their relationship. And you know, like Shasha's constantly making sure that she knows that she's really appreciated, that she was defending her in front of the mom. I think that was also important. But at the same time, Shasha needs to put some boundaries with her mom, and it's really hard. And I hope they don't try to make the mom like, oh, she's just getting misunderstood or whatever. Is it like kind of like Gora was in a sense implying, saying like, oh, family is really important, and it is to some extent to some people. And I really agree with Shasha that not everyone needs a family member, especially if you have like this very secure relationship. You can have friends, you can have a partner, people around you, co-workers. I don't know, like there's so many bonds that you can build with people in general. You don't really need a parent if they are hurting you constantly or not even listening to you, you know, because I'm like, at the end of the day, we don't even know if she was aware of everything that was going on with Shasha, if she knew about the videos, if she knew about the scandal, because she didn't say anything. And I don't know if it's because the things escalated so much that she decided to came back, or because she doesn't have any money, because it's giving me more that she needs the money out of her and that's it. And she also, the way she's treating her as a toddler is still, that you have to understand that she's already like 20 something. She has been living fine without you, and you're doing the most, and you don't really care about her. Because I don't know, if Shasha was dating someone more powerful, had more influence, like I don't know, Bambi for example, will she be against the relationship? I don't know if it'll be only based off Gora being a girl, or just because she cannot really profit the relationship. Probably it's also that. So yeah, so not her blaming her, as she's kind of implying that Gora is brainwashing Shasha. Like Shasha kind of think for herself. She always needs someone to push her or guide her to do things, and it's kind of crazy, you know. So I don't know if Shasha eventually will dismiss her. What will she do in the final episode? Hopefully the situation can be resolved. Now talking about Preo and Min, I really like how Preo has been making more sense and trying to help her girlfriend regain the relationship and the friendship that she had with Prim. I think it's very important because she knows that she's getting hurt, and even though she's saying or trying to pretend like she's not hurt by it, or that she's not that mad about it, we're seeing the way she's like being so sad and so upset about the situation, right? And we've come to a point that now Min feels comfortable about being out, and also kind of like, or at least in the spaces that Preo allows her to, like her friend, like meeting her friends. I think that was important in the relationship, because we've seen Preo being with around Prim, Bambi, and others, right? But I haven't seen that much of Min being in her space, short of. So yeah, I also felt like their relationship has been very interesting, because I did understand both sides of one wanting to come out and the other one
kind of like was reluctant about it, and it has so many layers, and not everyone will want to label themselves. And I think they also kind of like were trying to make a point on that maybe the perception that people have on you, or they're kind of like acting differently once you reveal that you previously were in an heterosexual relationship. I think that's telling a lot, because I also heard the stories of, like bisexual women saying that, oh, I was with a girl once, or I had multiple relationships with girls, but then now I'm currently dating a guy. And there are people who will kind of deny that they're part of the community just based on that. But like, you cannot really blame it on who they fall for. And I don't feel like just because they were at a point of their lifetime in a heterosexual relationship, you cannot really erase their experience. Like, everyone will have a different situation, right? As much as we also heard people saying like, no, I've never faced any discrimination or whatever, is still like, okay, that's good for you, but it's not really everyone's story, right? So I felt like throughout the show, they were kind of showing that there are people who are going to kind of dismiss the experience that a bisexual women can kind of like have, or they will react differently, or saying like immediately assuming that, oh, you're just lesbian and you just realize, which will be the case. But I like the fact that Min is also kind of like she's not trying to label herself, she's just trying to have a good relationship with her girlfriend. And maybe it's not important for her now, maybe in the future she will say or she would admit that maybe I'm bisexual, or I don't know, like I feel attracted to both of them. And like, because there's also people who think like, oh, you like girls this percentage and guys this percentage, and it depends on the person. So I think it's a very interesting conversation. But at the same time, I'm thinking about all the times that Preo and Prim were kind of assuming or implying that like Min needed to make up her mind, like she needed to choose a side, kind of. And I really didn't like that, because at the end of the day, it's kind of like you denying that she could be bi if she wanted to kind of admit it, and also kind of like pressuring her to come out, which I don't feel like it's also good. Like, if she's still new to all of this and she's still trying to figure who she is as a person, who she wants to be in this relationship, she's comfortable with within the circles that she moves around. I feel like that was kind of unfair for her character in a sense. But I like also that we didn't go right away to the parents. Probably we'll figure that in the final episode, maybe. We'll see how that goes. And also, it was very important to think that both Min and Prim have faced some sexism and misogyny in this industry, and we're seeing that Prim is the only woman that has been nominated to these awards, and it's because of all of their work. And I don't know, like, to me, I was really rooting for Min in this episode, or kind of like taking her side, because I'm thinking that you girls are around 30 already. Like, these two are kind of like the oldest in the show, the characters. So you at this point kind of should know the responsibilities of certain things, and there are things that you cannot really escape. Even if you are the owner of the company, there are things that you cannot really avoid, like paying taxes, paying the employees, getting contracts, all of that. We're seeing that Min was managing a lot of those things, Prim was directing or working, and doing, like, they were complementing each other in the things that they were lacking or they were trying to do, right? So the fact that we understand why Prim decided to kind of like have this switch on her and base everything on her relationship, that's not healthy. And Min was trying to be understanding about it, but eventually she felt like Prim was just being dismissive. She wasn't really listening to what she was trying to say too. So they were kind of stubborn, both of them. But I also like how Bambi kind of orchestrated for them to meet again, to apologize to one another. I feel like I like that Prim also apologized for it, but I don't feel like Min should take the full blame for this. Because at the end of the day, it's also a thing that Prim needs to talk to Bambi about what they want to do with their relationship and not affecting their jobs and their work, right? Because even if you don't feel like working, like, there's a responsibility that you have to do. You have to pay bills, you have to do a lot of stuff, right? So yeah, now moving to Bambi and Prim, I feel like the relationship for me, like, within the show is the most toxic one. Because I think Prim at times feels like she needs Bambi way more than we think Bambi needs her.
in a sense, because she got back to her after learning her past, what she has gone through. She didn't tell Bambi that she knew about it until towards the end, when we face Aerie and we listen to the whole story, right? So I don't know. I feel like Bambi wasn't healed enough, or maybe she thought like this relationship could kind of give her control over her life and forget about the past, which I don't know if that's really the case in this. And I think it would have been good to see more about her mental health from kind of like a professional point of view, or sort of not a diagnosis, but maybe how to cope with everything that she was dealing with, because at some point we saw that she also like stopped going to the therapist too, because I don't know if she was feeling that it was okay, but now we're seeing that how everything is affecting her. She had panic attacks here and there. She's feeling like a burden. She thinks like she feels suffocated, and she doesn't want Prim to base everything on her. But on the past, we saw that when they were in college, she was mad about Prim doing that. And I think like she was also immature in a sense, because we have to think that she's been privileged her whole life. She doesn't really need to work. If she wants to, she can do it. She's kind of like having this as a hobby most, but she's also kind of like trying to work now. So it's a different situation as for Prim, that she needs to afford things. She needs to be able to support her family. She needs to do this or that to keep moving and keep living and surviving, right? So seeing that point of view, where you know, like for Prim, that in the previous episode before they got back together, saying that, oh, I don't need you to find me opportunities because I'm going to make a name out of myself, for now switching that completely and kind of like agreeing to Bambi stepping out for her and trying to get her connections and everything. I don't know, it felt like kind of like I didn't like that switch on Prim, and I don't know if it's because she's blinded on her trying to overprotect Bambi constantly. And they need to have a conversation. They need to communicate with one another. And even Gloria and them kind of like being friends, I like that, but I wish we could have seen that way earlier in this episode, in the previous episodes, because there was so much hostility between the two of them for them to actually become friends. So I don't know, I wish we could have seen that earlier in the show and not in this episode, like towards the end. Because we have to remember how Bambi has been acting around them, like Gloria, and around anyone who was trying to be with Prim. So for her then to kind of like go backwards, leaving her while she was still begging her, making all of this decision, and saying, and even if Prim was trying to reassure her, making this decision, I understand from her side that it's very exhausting being in this relationship, or thinking constantly that things are not going to work, or that putting the blame on herself. But I think it's also because she hasn't healed from this situation, the accident. Like, it's something that probably is going to taste her or her life, but it's something that she really needs to work on. That's why I think we should have seen more of the mental health aspect, and maybe the therapist or something along those lines. Not trying to make it like super specific or very, you know, like scientific, but trying to make us understand more of Bambi's character, because now I having like a hard time trying to process their relationship, and I'm trying to understand why she's making this decision. And from her mental health point of view, I really understand that. But at the same time, I'm really tired of, you know, like shows doing this to us, like in the 11th episode, constantly doing that. And yeah, I don't know, like some changes that they did for the characters in this last episode, especially for Prince's character and for Bambi's, I feel like they could have done something differently. And this is an issue that usually I have with some GMM shows, especially like towards the end, because at times it feels like they have like a vision, they know how to go about the show, but towards like the middle or the end, they do something like I don't really understand why we'll do these choices, or to me that don't really make sense. But well, and as for Pijo's work, I haven't finished Only Friends for me to make my mind on it, and I also need to recatch with Heart Killers. Yeah, so I think like the only show that I completed from him
has been probably Never Let Me Go, and also I didn't like the choices that he made there. I don't really like the choices that he made there. So I don't know, I have like a hard time at times with some directors to like the ending that they do for the characters, because I don't know, for this show I think like I was expecting something differently. In a sense, I don't think like it's a bad show, but what I really kind of stand out for this one is mostly the acting and also the experiences that we're seeing that these women are facing, that I can relate to in some aspects, right? In some parts, like I don't know, like feeling disgusted about how they're over sexualized, they're objectified, or they're dealing with scammy guys and all of those things, or they're being looked down because they are women, and other stuff that most of us can relate to them, or on having different experiences in relationships too, how they're seeing their world, and how everything is like very about the womanhood and everything. So I really like that aspect of the show, and I think they're doing a great job with that. And I like some of the writing, but I don't really know about some of the choices. We'll see how I feel with the final episodes, because I don't know if they are magically going to make everyone happy, or if we're going to just try to finish some of the arcs for these characters. So yeah, let me know your thoughts on this, and I'll be seeing you in the next video. Don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to another series, side artist, or whatever. So bye.